Kalam da sayesinde beni biliyor, sehatlanmışım. Arkam kimmiş bile, mesela doktor andım. Dava ortam belde malay ko, malay mı kalkım nazar ortaya çıktı doğru falan be. Yani enerjiz ko çar dedi sana ko. Ne diye enerjiz ko sedeni. Sedeni ko çap ko. Ne ne ko sedeni de çan ne bus? Ya da bus. Ko çok mu ne? Sedeni de ya. Belde dar da ko. Ko sedeni de ya bus. Arey. Ko. Onu sefiç çar dana. Ko ko ko. Ne iyi panda ne keştim et. Sete ne et. Şiş iyi mesela şaş da ne. Onu şu sana metre dike çar da ne. Oy çar da ne. Onu tapkin gutkala otala okin bir gün kurmuş. Ну, дир сапар би бахта он. Эч каре би дем саад биш бат нахна на ухту сизм са капс мачаш. Дере капс мапс нахна хта нахта. Биш теми дади бу румми тахта миш. Эни шлоу кули бутур би. Ну, чи дади мишай. Ви хата гандрос чу барышан балеш кида. Бар чим дир. Хаш корч юм. Чи тхак хорда. Туп сай ми чанана балдем зу бузгу кон чалай да тап хо. Хо. Эне. Ма эни ди. Эт. Эни я İntika buzgulam en en sevdiğine et. Hazi? Tu da ne şuna çoğurum? Hadi. Bir sayıya ben edin gara bu sapıklık. Ama biz çay işe yok mu ki? Ağır yok başım da nazar mı? Ağır gel bu ağır göğsünden. Haa ağır gel bir şey. Ben el en iş tut çapku. Matam darım oğlum hadi. En iş tala onun medin malı ara. Uç tutan da çapku. Fasım da muştuk bayırı. Ha. En iş çapku doğru. Ne kadar? Ama mala ezim ene kul mu tuttu. Bakın kul cinci. Tuh şakay şimdi ayıp mekanına. Evet tuh. Baba mala ezim ene kul tıkıp et. Hayvanı be bak denin. Kızgız sıba tabal eni. Çıkmıştı be bak. Bu baba. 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 Din biz bexi be bax çöndüxtnik deyirə. Bir çöndüxtnik də. Gedər bu nə xana sən indi bu soğma digə. Dava mənə batan şeydir. Dava rəng girsən tərkdüm mətəfa ətəfə şüz ur digə nə? Dəri. Yəni şnarım şəhər gəldi. Xoş şey. Nə lə niş on digə şəb ur dig. İş bəstən isə. Bir bax çıxıraraq kimi. Heç mənə bir bax. Nə qararı zə xoyro manda. در وطن که باش باید دار هنر را بلد باشی ری ری نرزی با نزیر تکیک نی؟ شاخ هم بیره دخیر بسا پوش پوش سکار کنی دیگه شم بی خزا؟ ری رومی بی بخون چیز آنش را چون شد بخون بچه امزو بسایک چند نر چپ کو بیرو خیر بگو نر چپ نشت بنده سخو بخش بوش نیا قد دی بینوری خو Ama kayıt mısın? Sen yetişen de mi çok mal bıkra? Ah, mal bıkra ki daha kudak olmuna ko. Ya imroz bıkra da mı kutu motor fazla yaktı? Kuaf da rüyüz ya ne kadar belki yok. Ne umut Yeni xəçəli çizinə bir də vaşdı. Yenə beş tinis. Beş lobon saçını tut. Bir tut ha bara. Beş tut tut. Tut bir rasona. Şaxs. Sizə baxdım. Tıq baldı mı tut porxnaqna. Nəsə xoba. Tıq qatuq smakamdan qapan. Ой, капаш на мутик. О, шар бинитим. Көйлем мен шекүн шар. Халаш. Эй, халаш. Яра муткат кушти. Мам, я кири. Алат тусанам жида. Те, сизаса бехиш жида.
دانه تو ده. قف قطوم توش زالفا خدون مالا جوش لغا خير بغر بشيارة دوا دادين مالا را اره دوا دادين بابا دوا تنون مدرا ما عميم سالي بقول امي مالا دوا قطوك دم ديدم از كاياك ماما ديدم اونو سي بزغلا وو ما مدر می دروش دیم رو چپو نبود دیده غذا بازی آمد خم که منجا برده با تو دیگه نکس کار کده خدا کن که جوش نه بله تو دم دیگه نان که یه قدر بخواه میخواه نه نان تا جرایه نه توت خورده توت خورده از قرار چشی توت خورده ای خدای خیر با جایی پیش کده تا گرم آمد جایی جوری بود تو کشکی نمخوری؟ بالا بخورم خدا از موچه نمخورم چای مخرج شما تای درخت شده چای مخرج یه من نخوب پیشی پیشی خونو دم است از سایه هر چی چای بایلین چی خورده میشه چای چای شو ابری نه دیگه از بس کی خونو گه اینجی نه هره خونو گه پر کیم بخته دی جایش مخالی دیگه آه دیگه نیم روز غبار این تو آو آو را این بس کم باریش هم کات غبار هم استن هره دیگه اینجا گیرام استن بیشکشی دلیم شه